Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Асовет Еидгылеи Европеи рчемпион Рашь Хәытаба ихьӡала атурнир раԥхьаӡа акәны имҩаԥыргеит Аџьынџьтәылатәи аибашьра анхыркәшаха мызқәак рышьҭахь. Ҳәара аҭахым, шаҟа уадаҩра ааҵаз уи, аха иҳалшеит ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Уинахыс аицлабра еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит, ҳтәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы имҩаԥыргоит, сынтәа Гәдоуҭа. Аицлабра мҩаԥысуеит ажыцәқәа рыбжьара, 65 кьыла инаркны 125 кьыла рҟынӡа зкапануа, нас ақәыԥшцәа, 45 инаркны 60 кьыла зкапануа рыбжьара. Аиндаҭлара алагаанӡа ақәԥаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылеит аицлабра аиҿкаара знапы алаку, амаҵ азызуа, насгьы иалкааны аҳамҭақәа ранашьан имаҷымкәа аспорт арҿиараҿы аџьабаа збахьоу аусзуҩцәа. Аныҳәатә гәалаҟазаара иацырҵеит акәашаратә ансамбльқәа иқәдыргылаз амилаҭтә кәашарақәеи аԥсуа шәаҳәаҩцәа инарыгӡоз акомпозициақәеи. Зхы иақәиҭу ақәԥара ҳтәылаҿы зегь реиҳа аҿиара змоу спортк ҳәа ҳахәаԥшуеит. Уи убарҭоуп аҳәаанырцә ҳақәԥаҩцәа иаадырԥшуа аизҳарақәа рылагьы. Иахьазы аҳәынҭқарра ианаҭо ацхыраарагь маҷым. Атурнир зыхьӡаху Рашь Хәытаба зхы иақәиҭуи абырзен Римтәи ақәԥара ахкқәа рфедерациа аԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа дырзааҭгылеит, иара убас сынтәатәи атурнир ақәшьара аиҭеит. Аибашьра амыжь хәыҷык аара уацәуадаҩын, абри атурнир ала абас џьарназ ибзоурала абас ҳалагеит атурнир аҟаҵара. Иашаны ирацәаӡоуп ахәыҷқәа абри ибзианы иалҵыз. Иа Денис Царгәышгьы абри атурнир ала дзалага. Денис Царгәыш иахьа Аԥсны зегьы ахьӡ ҭызгаз иоуп. Ацхыраара ӷәӷәаны аспорт аганахьала иҳамоуп, акы уҳәо иааӡам, аҳәынҭқарра аганахьала акы уҳәо иааӡам. Ҳара ҳауп ус злоу, ибзианы аус рур, алҵшәагьы бзианы иҟалоит. Абра аҩнуҵҟа иҳамазароуп ҳара иахьа, ҳара ҳашкол, ҳара ҳакадемиа, абри ҳахәыҷқәа хааӡаша, абри алицеи-интернат еиԥш абас иҟаҵаны, нас ҳахәыҷқәа абри иаднакыланы абра иҳааӡароуп. Урыстәыла иааӡаз, Урыстәыла уара дуиҭаӡом, уи командала дықәиргылоит. Аха ҳара ҳтәы иҳамазароуп. Иахьа ҳахәыҷ бзиақәа ҳауп, ҳара аԥсуа ишьа ианакәызаалак иалоуп иара абри аспорт, акәашара, ашәаҳәара, аԥсуа ишьа иалоуп. Абри ҳара иныҟәаҳамгар, ҳаԥсуа ҭоурыхгьы, ҳкультурагьы ыӡыргьы ҟалоит. Итрадициахаз аиндаҭлара амаҵ азыруеит зԥышәа ҳараку аӡбаҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Виктор Козляков. Иазгәаҭатәуп аҟазацәа шеибадырыз ауарҳалаҿы. Асовет аамҭазы имҩаԥысуаз аиндаҭлараҟны дара командак еицаланы иқәгылон. Уаҟа Рашь Хәытаба аиааира игеит, аха ақәԥаҩцәа реиҩызара иахьа уажәраанӡа имырӡкәа иааргоит. Виктор Козляков гәаартыла иҳаиҳәеит Рашь Хәытаба иашьак иаҳасабала дшибо, аихьӡара дуқәа рзеиӷьеишьеит ҳаспортсменцәа. Где-то на первенстве Советского Союза боролись, и он мне в ногу проходил там. Я ему обратный пояс однажды сделал, спину загрузил он это. Ну вот он за счёт того, что, ну, в корпус он ко мне не шёл. Сейчас я его сыну говорю, младшему Баджидуру, говорю, в корпусе надо. Тоже он стоит, что-то в корпусе бороться надо. Прошло четверть века победы абхазского народа. Столько лет мы проводим турнир на призы моего друга, брата, на ковре соперника Ража Хутаба. И вот как этот турнир начался, вот он, наверное, специально от того, что он меня один раз выиграл, он меня главным судьей ставит. Тҟәарчалтәи азыҟаҵаҩ Мурман Харчлаа ақәԥаҩцәа хәыҷқәа ҩыџьа иманы дааит атурнир ахь. Дара еиҳау акатегориа аҟны иқәгылеит, аха афинал аҟынӡа анеира рылшеит. Ирацәаны иаазгар ауан, аха ари ашықәсқәа ара убыс иҟоуп, зегь аҵанакӡомызт, ҩыџьа аазган, рҩыџьагьы афинал ахь инеихьеит. Сученик даан, Аргәын Леон, ара диааихьан, ҩынтә-хынтә диааихьеит, актәи аҭыԥ игахьеит, уажәы Москва иҽазааиҵоит, уахь сборниахь дыргахьеит, арҭгьы сақәгәыӷуеит, уахь иргап ҳәа, бзианы иқәԥоит, ну, ихәыҷқәоуп макьана, аха раԥхьа ҩышықәса, хышықәса рыла иаҳа еиӷьны иқәԥо иалагартә ҳәа сгәыӷуеит. Шәачатәи аклуб азы иқәгылоу аспортсменцәа есышықәса атурнир рхы аладырхәуеит. 86 кьыла зкапануа ахацәа рыбжьара еиԥылеит уи акоманда иаҵанакуа ақәԥаҩцәа жыцәқәа. Соперник, мы, можно сказать, тренируемся в одном зале. Мы знаем борьбу друг друга, и можно сказать, что опыт чуть-чуть, наверное, сыграл основную роль. Последняя оценка, за которую я выиграл, заставил моего соперника выйти за красную линию ковра и этим самым заработал победный балл. На этом турнире боролся ещё по юношам, когда был совсем маленький. Радует, что каждым годом уровень этих соревнований становится всё выше и выше. И уже то поколение, которое боролось 5, 7, 8 назад, ныне достигают уже больших высот. 25 шықәса инеиԥынкыланы имҩаԥырго, зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир адунеи зегьтәи аԥҟарақәа инарықәыршәаны еиҿкаауп, алахәылаҩцәа рпрофессионалтә ԥышәа еиздырҳауеит. Араҟа аиааира зго зегьы агәалашәаратә ҳамҭақәеи арҽхәага бӷьыцқәеи ранаршьоит.